بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip nu Allah, mga urip nu Allah, mga Muslim, mga datu, mga bay, salam na kanusan ko api anda kanud matatago kong mga darpayo, gusto mga turugan nyo na pumanginap mo Allah, siya pong kanu Allah subhanahu wa ta'ala, gusto mga pamilya nyo. So mga murita kung saan sa Luzon, Visayas, Hagugyang kaya Mindanao, na gusto mga murita kung saan sa abroad, lango-lango na kung skano din na pasalaman nagu ipumangan niya kung skano lalayon si Allah sa mapipiyakan din na gusto mga pamilya niyo. Iman to, mga urip no Allah, na pumagusayin tanong sa makampat, agyang kay patsuson, inibigay Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kapasadan si ko saktan ng mga urip niyan. Yang kay patsuson, ay inibigay Allah subhanahu wa ta'ala kapasadan ko mga urip niyan, asarang gulaw-ula niranay na papantag no Allah subhanahu wa ta'ala kapasadan mambu ang mga pipiya, ang mga kapasadan. Paganayron na miyaloy Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Ghafir ayat 60, pituru Allah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ادعوني أستجب لكم. Manan yan na tiyawag tanong yan ang mga urip niyan, pituru Allah ud'uni astajib lakum. Manan yan na pamangni kanurakan ka tarima ang korkano, tarima ang korkano so pang ninyo. Manan yan na inibigay wa Allah subhanahu wa ta'ala kapasadan asar ka mamangni tanong ko Allah na papasad niyan adyang kutu wakad tarimaan yan langon o pangnitano si ko Allah sang kaya dunia kung mga kamapian tanong sa nga dunia na gusto mga kamapian tanong sa alungan na mauri na tarimaan rakatan o Allah subhanahu wa ta'ala. So kapo mga nisik wala na simba na ayip kabubayar katano Allah na so kapo mga nitan ron sa daaban yan, daabatan o puningganuin, daabatan o pagumpitan. Manada ka paningganuin na pagumpitan ka asalakaw mga kaadno Allah. Ibarat na bakang giraw pumangnya ko Allah sa manaya din ay pagampitak si ko mga tonong, ipagampitak ko mga jin, pagampitak ko mga malaikat, giyuto na diyuto ikabubayaw Allah. So waya kabayan na pumanganitan ron sa dirit susuka pumanganitan ko Allah. Ud'uni astajib lakum. Mamangnikan nurakan tarima ang korkano supang ninyo. Yuto ipaganaya kapasadan. O pumangnitano ko Allah, na inibigay na nakapasadan at tarima anyar katano sa pangnitano. Da pumanarima sa pangni, da pangniya narwar ko Allah, naguda tarima sa pangniya narwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadwa, ay inibigay Allah ang kapasadan na so mialoy niyan sa suratul Baqarah, ayat ay ka magatos sa 52. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاذكروني أذكركم. Nayamanan yan na tatadmiya kunyo, tatadmang kuskano. Nayaman na ini mga urip no Allah na kapasadan inibigay Allah asara tatadman tanong so Allah
asar di tanu di pudi-pudin su Allah, asar ka di tanu di amanan yan na tadin-tadaman su Allah ko piklas yan mga tadin-tadam si ko Allah na inibigay na nakapasada na sa kanyan mambu na tataduman tanong yan mana ay susuldo tanong yan si ko limo yan na gusto siap yan ginan. Ikatlo kapasadan ay inibigay ko tanong Allah na sumiyaloy niyan sa suratu Ibrahim ayat ay kapito apituru wallah subhanahu wa ta'ala la in syakartum la azidannakum. May ko manalamat kano na pagumanuman ang korkano. Manan yan na sa din sa tao pagpanalamatan yan so may tumala limuno Allah na so Allah na inibigay na nakapasadan pagumanan yan o to sa din na taman yan. Pagumanumanan Allah subhanahu wa ta'ala sa sumay ito na pakalaan yan. Na so mala na pagkadakal niyan na pagkalalaan yan. Yan ang ibigay Allah subhanahu wa ta'ala kapasadan rakatano. Para sa ko mga tao, mga papasay ka panalamat si ko Allah na pugumanan kiran dun Allah ang kuto alimu yang kiran. Ikapat, kapasadan na kapasadan amyaliyo Allah suratul Anfal. Ayat ay katulupula gutlo apituru wallah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ay maulaw Allah na dinian siran ay manan yan na siksaan dinian sugat na siksa dinian sugat na murala. So ay manan yan na mga tao taman sa siran nagagalbok niran sukap ko mga niran sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mana ini nasa din sa mga tao gagalbok niran so diran di kapamangni sa maap si ku Allah o mga karibatan niran mga dusairan diran di katataubat si ku Allah si ku mga dusairan may tumala dusa na ayamanan yan nasu Allah inibigay na nakapasadan adin yan siran din sugat na murala na gudi yan siran siksaan wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. So Allah na dinian siran siksaan taman sa siran na yamanan yan na disiran di mamangani sarila ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mahurip no Allah so Allah na tanto maligagorok tano na ikap di tanong sumaginotan. So Allah na baririlaan na gubaramapan na sasakuyatan mamangani sarila ku Allah subhanahu wa ta'ala. Palayatan din ad na mga karibatan tanong. Palayatan din ad na mga dusa tanong. Na ibu pimpili-pilian yan na ad na kaya anon na kaya ito anon. Na ugaid na yakaber tanong Allah na pupunan ang kupan tanong si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kinan ipatsusun mga padko mga kapasadan inibigay Allah subhanahu wa ta'ala sihir katan wa mga urip niyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.